Mayap a gatpanapun karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing balayan ning Mayap a Pastul, at antimurin si Tita Celis Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Jigs, Rio, Nikki, Cheska Ducut, Clarinda Reyes, Benigno Tolentino, Jesusa Tolentino, Jesus David, Riza Tolentino, Maricel Canda, Bless Ocampo, kambe da ring karelang familia. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Andre Louis Pineda, Edsel Bondoc, Regine Sibug, Billy Stone Yumul, Mister Antonio Borlat, kambe da ring karelang familia. Para king masayang kebaitan o birthday nang Hermie Galura, 62nd birthday, Ria Dimalanta, Milagros Salalila, Mariel Salalila, Ernesto Arceo, Lenny Soriano. Para king quick recovery nang John Aaron Lewis, Lewis Eugenio. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meyangu na bie, yuli no sana king maligayang kayarian. Para king death anniversary nang Jose Valentina. At para king 40 days nang Leoncia at Igno. Antimurin, ring kaladua da ring mituki-tuki, Leonor, Noli Senior, Edwin, Amelia, Dominga, Teresita, Dionisio, Rizvi, Epifania, Hener, Villamor, Fernando, Vicente, Riley, McCollum, Jared Smith, David Lee, Juanita, Segundina, Javier. Yabe taya naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua nang Rita Atienza, a kasalukuyang makaburul keti king mortuaryo na ning kekatamung parokya. Biyernes ning ka-25 Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu. Antipona. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu, ing kakung aklis keka sanang tingiran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban magmasusi mitmung tula king saya, king banal a Eukaristia, kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan, kekatamu ya pung idaut iting misa. Patangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang ginawang maigit a leguan king bayung templo kesa king minuna, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang milanyan, ikang Anak na ning Dios, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babie kanwanan at kayupayan king kekang balayan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, masikan na ning kekang katuliran at maula ing pakalulu mu. Antabayanan mu ke sana king beyatan at kapagsubukan ning bie. Kambilan mu la ring kaisipan mi king balat kayu ning ketasan at piblasan mu la ring kapagnasan mi king leguan ning katutuan. Saupan mu keng mikalalung matinding kamalayan karing malugud mung pamalak, ban lalung laus a lub bilang adaun ding bie mi king kasuyuan keka at king kapara ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Hageo. King kaduang banuang pamag-ari nang Dario, king ka-21 aldo ning kapitung bulan, migsalita yang pasibayu ing Ginu king kapamilatan ning propeta Hageo. Sinabi na kang Hageo, king sabian na kang Zerubabel, ing gobernador na ning Juda, kang Josue, ing matas dili katungkulan karing pari, at karing memalen, ing anti kaniti. Atin kekayu a e makakalingwan king leguan ning sadyang templo? Nanu ing itsura na ngeni? Balamu ala yang bitasang leguan. Dapot e ko paisira lub. Magobra kayu, uling atyu ku libutad yu. Inyang meko kayu Ehipto, pengaku ku ing manatili kung mamantabe kekayu. Anggang ngeni, kayabe yu ku. Inya e kayu sukat mitatakutan. E lumuat, uganan ke ing banua at ing yatu, ing bansa at ing dagat. Ibagsak ku la ring sablang bansa, at midala keti ring karelang pibandian, at kumatmu yang pibandian ing templo, kanaku ing sablang pilak at gintu ning yatu. Maging maygit ya leguan ing bayung templo kesa king minunang mitalakad. At karin ku ibie, karin memalen ku ing kanawan at ing kapayapan. Ing Ginung mayupaya, iya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Dios yang kakung panaligan ku, keya kapurian ibie ku, iya ing talasaup ku at Dios ku. Ing Dios yang panaligan ku, keya kapurian ibie ku, iya ing talasaup ku at Dios ku. O Dios ku, ipasiag mu king ala kung kasalanan, ipamingwa mu kakung piamanuan laban karing taung alang Dios a katawan. Iligtas mu ku karing taung mitmung kapamiratnan at karing e makatuliran. Ing Dios yang panaligan ku, keya kapurian ibie ku, iya ing talasaup ku at Dios ku. Ika, O Dios, ing kakung talapaglualu. Bakit papainggulutan mu ku? Bakit kailangan ku pang dumalan kasakitan karing mabagsik kung kasalang? Ing Dios yang panaligan ku, keya kapurian ibie ku, iya ing talasaup ku at Dios ku. Ipabal mung kekang sala, ban aku ing kerelang patnubayan, at tairan king bunduk a banal, nung nukarin ya ing kekang tuknangan. Ing Dios yang panaligan ku, keya kapurian ibie ku, iya ing talasaup ku at Dios ku. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kaku king tulang e mu nanu. Tigtigan ke ing alpa at purian da ka, O Dios, a kakung Dios. Ing Dios yang panaligan ku, keya kapurian ibie ku, iya ing talasaup ku at Dios ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Mata ku, keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan kabang dili-dili yang i Jesus manalangin, lepitan de ring alagad. Ninu kanu aku agpang king sasabian da ring dakal a tau? Nganang kinutang Jesus karela. Mekibat la, sasabian da ring mapilan king ika kanu i Juan a Maminyag. Ding aliwa, sasabian da king ika kanu i Elias. Ding aliwa naman sasabian da king sinubli yang mebie ing metung karing propeta ning minunang panaun. O ikayu naman, nganang kinutang karela, para kekayu, ninu aku? Mekibat ya i Pedro, ika ing Kristo, ing Anak ning Dios. Pekapanabilin nang Jesus king e ra sana panyabyan iti kaninuman. Ngana pang tinuglong, sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau, isakwil de ring makatua da ring Judio, ring pamuntuk da ring saserdote, at ding eskriba, at paten de. Dapot subli yang mie king katlung aldo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kabang pung babasan ke ining ebanghelyu, kasi kaibat-ibat na pani ini pilang panduminggu ing milabas ne pu. Nanu na naman kayang sabian ku, ngaku sasabi ke sarili ku. Pero binasa ke pasibayu, ing mekayaus pansin kanaku yapin itang pekapanabilin nang Jesus king e ra sana panyabyan iti kaninuman. Nanu mu ring sabian Jesus kaniti? E ra panyabyan iti kaninuman at pekapanabilin na pa. What does he mean? Nanu mu ring sabian? Shh! Secret mu ini, ne? Kekatamu mu, ngana wari ning Ginu, ne pu. Palage ku, ali naman pu, kasi kailangan mibulalag nung ninu talaga iya. Anting Mesias, anting Kristo, anting talapangabus, anting talapagligtas na ning yatu, ale? Kailangan yang mibulalag ita. Or the other way around. Neng kayi pu, keng karanasan tamu, e wari, o, kekatamu nga dua ini, ne, nga mu. E mu panyabyan, kekatamu ini, nga mu. Pero neng kayi, nung kapilan mu pa sasabian, e mu panyabyan, kanta ra pa lakwas panyabyan, ne pu. Kanta ya pa lakwas mikalat ing indredos o ing tsismis. Ngana pin pu nitang metung a kaluguran, Among, atin ku sabian keka, ngaku kaya ing panyabyan. Opu, ngana naman mu kanu. Kaibatan yang kaibat ning pilang pangaldo, tutu pin, adua lang makibalu. Yaku, iya, ampo ing mabilug a bulaun. Balu na na. Kaluguran kung kapatad, neng kayi, nanu kaya ing buri nang sabian kening ebanghelyu? E yu panyabyan, ngana, or the other way around. Balamu itang ausan da ke psychology in reverse. Psychology, ne pu. Pero palage ku pu keng pamigunam at pamanalangin, ing sasabian na ning Ginu keni, e yu papanyabyan ini kasi it's about the disciples. E ko pa malulut. E ko pa makasadia kaniti. Abalikan ku pu anyang bayu-bayu ku pu keng seminaryu, metung keng ko-complain ku yapin itang, ba't pakalambat-lambat na pa ing pamag-aral seminaryu? Potang pari ka, ngaku, mamasa ka ketang altar. That was my notion anyang bayu ku lungub seminaryu, ne pu. Pero I finally found out, anyang atsu na ku pu karin, it's more than the academics, ne pu. It's more than ketang kekang kagiwan magsalita. Ali, what is important is the heart. Mihubug ka, me-form ka, miporma ka ba king Apung Ginu, king Ginu tang Jesucristo? At nanung buri nang sabian nita? Balamu, ing buri na mung ipaiwatig ning Apung Ginu, e mu ku papanaral anggang ala kang malapit a ugnayan kanaku, anggang ala kang malalam a relasyun kanaku. Kanita me pamu tune a panaral ing Apung Ginu anting tune talapagligtas. O ita ing pekamaulaga, o ita ing pekaimportante. Makananu meng ipasyag ing metung a Mesias nung e mu ne man are-relate keng sarili mu? Ala kang ugnayan kaya, ala kang relasyun kaya. Anya pin pu at nakasakit ning anti kaniti. Mengari ya mu pu kanu ating metung a sikat a artista, singer pala, sikat yang singer. At kaybat, out of the many request kareng audience, kabira-bira ating mig-request, Our Father, Lord's Prayer, ne pu. So, kinanta ne ini ning singer, kagaling na, ala yang pinalyang nota, ala yang pinalyang tono, ne pu, kasanting a pakanta, katas na. Kaybat, ngana nining singer, pakiramdam ku, e ku karapat-dapat keng kanta, ngana, I am not worthy of the song. Ikit ne rugu ing metung a paring ugud-ugud, atsu ya keng audience. Let us ask Monsignor, ngana, to sing the song. Kinanta ne rugu ning matua, garagaralgal ne boses. Medyo neng kai, ngana nang mitas ya, ngana nang mibaba ya keng nota, ne pu. Pero deng audience, pinalakpak la't standing ovation ya ing matua. Not because of the tone, not because of the voice, but because of the heart. Penamdaman da reng tau nung nanu ya ing kantang binye na kekatamu ning Apung Ginu. O ini mu ing tuturu na ning Ginu kekatamu ngeni, at palage ku ining pakibat na. Anyang sabian na karelang, e yu papanyabyan iti kenuman, uling kailangan ko pang misadia, kailangan pang maging malulut ing kasalpantayanan yu, ing kapanaligan yu kanaku, bayu yu ku tune apanaral karing aliwa. And this is a challenge not only for the disciples, not only for us priests, nune king balang metung kekatamu. Potang ipanaral taya king gawa o king salita man ning Ginung Jesus, sana ating matibe, malapit, at malalam a relasyun at ugnayan kaya, kanita taya mu tune apasyag ing Mesias. Amen. Kapatad, ala yang pasubaling tau o balayan ing Dios, para karing sabla ya. Ing bukud mung aduan na, metung a masapsap a lugud at matibe kapanaligan. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ing mabilug a Santa Iglesia, maging pekakatawan neng Kristu, king pamangawang mayap, king parang tau, at pamanyamba, king Ibpa, kapamilatan ning dapat a mayap at panalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban tuparan da ring sabla ing karelang katungkulan king Dios, balang Domingo, at piestang pangilinan, kapamilatan ning pamidaun king misa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ding dirim la king kasalpantayanan, tanggap lang bayung sala a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ing kekatamung kapaminsanan, mika malasakit ya king ikalinis at ikasanting ning bale ning Dios, at mabiasang sumaup king obra king parokya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ituru mu keng lugud at salpantayang kabilugan a pusu keka king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios, kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia papasyag ming kamatayan ning Ginu, tanggapan mu sa rening ain a yayampang mi, at saupan mu keng tuki keya kambe ning lugud. Uling iya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan ming keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag ming keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan ming yang panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king Eukaristiyang pisulu-suluan mi ngeni, pasiknangan mu ing bie mi, kapamilatan ning kekang Espiritu, tumubu naman sanang matatag ing bie mu karing pusu mi, at makapanatili keng tapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.